Karbi arong barim, arong ban along si inut Nepali aphansi rong asar, Karbi Anglong rong asar pu kehok tekang. Babu Bongrung pu dak Khatkhati Bokajan along inut sorkari gaonbura lo. Lasi alangli hi chepatirpi ponsi Nepali aphan gaonbura rong asar, rong asar the pu hok kangdet. Amri Rongpi rong asar kimi kebatji aphan kachesik dolo ma? To aphrangsi media korte aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei, neli president hoi pen nangtum aphan dak nangchetong thek apot kardom pajirlo. Pen Karbi solangdo arat, Karbi Anglong kedo akhei tin pen anparta me dak Karbi arat do-an, pini labangso pini dak nelitum Amri Rongpi mate dak Nothong Teron arong chekoinot, labangso arong along hako pen kachethang klong Amri Rongpi pu arong. Lasi labangso arong along mane paper media along theklonglo, Facebook along theklongsi nelitum Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen, kara ahin pen labangso ahok ma, ahok hima pu labangso ketheklong pen nelitum dak pini adim anang humrilo. Amatsi bangso adim anghumri pen abangke ahoklo, nelitum memek theklong prong rong asar abang thomkep phlikep bak do, lapen dak tebok terai rat sarpimar arloso kethe keding pen do, labangso nanglangdun pronglo. Ahoklo labangso ke Facebook along keklang abangke ahoklo, labangke pini nelitum mek ning theklong daklo. Pu amen ta ho, Giri. Saila Giri. Saila Giri pu aphan Karbi arong barim, arong ban along si inut Nepali aphansi rong asar, Karbi Anglong rong asar pu kehok tekang. Alangli sorkari gaonbura kekhi abang Bongrung asangho. Amen abang neli Babu. Babu Bongrung pu dak Khatkhati Bokajan along inut sorkari gaonbura lo. Lasi alangli hi chepatirpi ponsi Nepali aphan gaonbura rong asar, rong asar the pu hok kangdet. Lapen identity card pini ta pikang. Sorkari gaonbura lahai a-seal stamp pensi alangliphan pikanglo. Lasi alangliphan karju pater to hot abang nangthanlo. Neli ke dak kedo ke ningkan do-olo, ne ha neli po, neli pho din penlo. Amatsi dak ne do barim amonit lo, Nepali pusitame. Amatsi neliphan dak labangso Bongrung asangho abang neliphan gaonbura chonon pu amat neliphan nangbat tekangdet. Lasi labangso apot pini nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen hako pen labangso nanghumri vang mongmongsi pini an nelitum ningkan 2015 aningkan abang nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum isi song puseng pondetlo. Je Karbi ajutang ba Karbi customary keraikomji aphan, lapen Karbi Anglong chari chalom ponji aphan, kedo kethak ingthiret pen nim rokom methang jutang jubat keklem kedam mesen ponji aphan, anparta me longle phelang keraikomji ponji aphan nelitum isi asong seng pen labang rong asar det chingrumsi isi asong senglo. Labangso asong abang abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum bare bare kachiningri pen alangli tame nelitum keklem kedam nangtheklong pen keklem dam mesen ponpo pu alang matha pen pen nelitum aphan NOC nangpi ponsi, lapen anparta ta Assam Gazetteer, Assam Governor pen sitame nelitum aphan labangso nelitum memorandum kipi pen High Court anta nelitum case chedan angsetlo. Labangso High Court along chedan abangke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum abangke ahokpet latum ke keklem thap kali, akemen rat chari asong kali, latum ke methang jutang jubat nim rokom kachirim kachibi kangsai bisar kendar ajakong do asong benak apotsi nelitum case hai ponsi pini labangso kara asong pen abang Karbi Anglong atok ano East West nelitum chelangpet pen pini nelitum 10,000 asose arong asar nelitum chingrum ponlo. Labangso non khibom dambomlo. Lasi pini labangso dak det kali, nelitum Karbi Anglong atok ano lason chebongsai keklem thap arong asar kechekrong thap labangke nelitum ingsai ponbomji. Lasi pini tame dak Khatkhati tame lason along theklong loksi nelitum pini nanghumrilo, lake ahoklo, lake alangli rong asar pusi krongdetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong rong asar abangke ladak ke nelitum tribal aso, Karbi Anglong ke tribal adim ina apot tribal aso si dak ke rong asar abangke khilong chotji. Lapen tribal atum tame methang methang jutang jubat do, nim rokom do, kangsai bisar kendar. Pini council pen kepangdak pon village court labangso tame kepangtang ponji aphan labangso council tame labangso kacherap do, labangso hukum kipi do. Lasi nelitum arong tin tame village court cheseng pon replo, do pon replo. Nelitum council pen nelitum appointment ta nangpi replo. Labangso appointment ke lamso kali, lake council abang kethe keding, CM pen chenglok, MP, MLA pen chenglok, council secretary pen chenglok, labangso Karbi kangsai labangso jutang jubat lo labangso abang chirang chingvai sar pensi labangso cheparai pensi labangso rong asar atum ke civil court lo pusi nelitum aphan rong asar aphan ke si court pu hisap pen anuttin aphan rong asar aphan si appointment nangpikren. Labangso appointment along ke rong asar det kali, labangso rong asar along ke bangkep a-member do, Isobasa pherangke pen chenglok, Kurusar, Hemai asar, Mekar Kleng, lapen Klengdung Thengsarpo, lasonsi kadokave bangkep aplenglo. La bangkep abangke rong arlo jikunu alam aki kepho an tame latum bangkep si ingsai ponpo. Labangso kangsai abangke nelitum abangke village court ke lower court lo, laso court kangsai a-record an ke council along hadak lo do, hadak palidam nangji. Lasai lake jutang jubat methang customary arong asar pinak. Ladak ke akaprek city town, akaprek kaprek ades ason arong asar gaonbura kali. Dak ke tribal arong, anglong ke tribal arong asar atum ke methang nim rokom customary kachirim aphansi rong asar karjapon. Lasi alang ke non tribal amonit le kosonsi alang ke dak ke nangrimpo. Lasi alang pulo nelitum. Nang tribal aso apotsi nelitum nangputhai ave. Tame nang non tribal ke nangtum la nangkachekrongdun abangke nangtum methang ta nangchitherak nangji pusi pu kanglo. Lasi alang ta chechini, alang ta inut citizen dak Karbi Anglong kedotang do barim amonit pute dak ke inglong akhei anglong pu matha pen alangtum laso abangke matha ponpedet si me. Lasi non pini labangso media hoi pen neli choningri ponlo. Je ajati tin, Nepali punon, Bihari punon, Bengali punon, Karbi Anglong dori nangpupe do tame, sitame nangtum lahai customary abostu abang Karbi atum ning rongkong ahormu ke kithidundedetji aphan, lapen laso kithidun ke mang medetji aphansi neli pen choningri ponlo. Je jate jen nangtum business to klem tame, lapen akaprek prek kedo kethak akam klem tame, sitame la pine rong asar, gaonbura tangho, SGB tangho, akaprek prek laso abang abangke latum matha ponpedet te, lahai abang mathadun nangne pusi pu. Kali pute kedo kethak abang siksak dak ke. Athe la dakso alongri program. Dak ke Karbi Anglong alongri ke tribal alongri ke tribal atumsi dak ke right dolo, latumsi chedovekpo lake. Arnisi ansi kejokjelo. Pote nang jokje tamte te ke alangtum lahai abang matha pedet nangji pusi neli men ke anuttin dak non tribal atum aphanta choningri pon. Je nangtum aphan dori nangpupe nelitum Rosong Ram Terang lok tame ba even council tame nangtum nangplungple nangpupe. Muthe do tame, sitame nangtum lahai aron ajutang abangke thidun nangne pu abangsi nelitum ahin pen choningri pon. Lasi council asonsi pangdaklo, nelitum rong asar tame lasi, rong asar an abangke dak ke inglong aso an chot nangji. Inglong aso kali pute nelitum abangke nahok sitame nelitum hum ramji, labangke nelitum CM pen chenglok, DC pen choningri pon pen labangke padam nam abangke. Padam rokji. Lasi non giri pen sitame nelitum padam vekpo. Lasi alangliphan kepek pini sorkari gaonbura pen gaonle gaonbura pulo, rong asar pulo. Lasi rong asar atum abangke methang jutang, methang nim rokom kerim abang. Sorkari gaonbura SGB puke sorkar a-agent. Sorkar atum pima sorkar akam akemang an ke rong arlo kahumri sorkar atum dokok. Kopine scheme, kopine election, kopine census. Lahai abirthe abangke pini sorkari gaonbura atum aphansi chiripo. Sorkari gaonbura atum aphansi ako rong asar tame rapdun thupo. Labangsi itum chini. Sa adeng angdeng hoi do. Sorkari gaonbura atum abangke pini rong asar ke badam ta ho, komane aphan rong asar kepi ta ho, komane aphan appointment pi ta, labangke ajakong avelo. Pini pen abangke. Pini pen kali, chukedamtang 2021 abang alangtum ajakong avelo. Sorkari gaonbura, sorkari akam chiklem non, pen rong rup arlo jutang jubat nim rokom lahai customary abangke sorkari abangke dak ajirto ave. Latum dak ke a-right ave, aron ta ave. Latum ke okol sorkar akam klem chotji. Jeneka konane arong me kecho ahormu, non March, April te ram erok kethur, ka me town pini me cho. Lahai report ke SGB atumsi report ansi SP office ba DC ba council report pidam nangpo. Konane flood ahut, long lang kethe, lang kanglum, rong lang kanglum, monit lang kethi lason abangke atumsi pidam nangpo. Besa baki customary ahormu abangke latum rong asar aphan puhu kephung dam tho, ke rong asar badam tho abangke pini sorkari gaonbura abangke ajakong ave. Lasi sorkari atum ba amethang methang duty chiklem non, netum rong asar atum methang methang alongri aphan netum methang chiklempo. Lasi itum angbong ke chemesen nangji, sitame ning cho-ave pen keklem kedam abangke charkan kedam nangji. La charkan dokok pulote labangke adai to thetanpo, lapen labang abang itum adai to sitame itum en ingsai vekji pusi itum abangke pini pen pangdak. Rajgiri. আৰু আমি আমলি ৰংপি গাঁৱৰ মানে এতিয়া বৰ্তমান গাঁওবুঢ়া। বৰ্তমান। পিছত, তো নামটো গাঁৱৰ নামটো? গাঁৱৰ নামটো আমলি ৰংপি। আমলি ৰংপি গাঁৱত। এইটো গাঁৱটো কিমান বছৰৰ পৰা গঠন হৈছে? এইটো গাঁৱত? এইটো গাঁৱতো বহুত পুৰণা, আমি জন্মই হোৱা নাই। এইটো আগৰ পৰা মানে গঠন হৈছে। মানে পিছত সিহঁতৰ বেমাৰ চেমাৰ হ'ল, ৰংপিবালা ইয়াৰ পৰা গুচি গ'ল বেলেগ বস্তি। তেতিয়া আমি নেপালী আদিবাসী মানুহে থাকিছে। মানে হা, আদিবাসী গাৰো নেপালী মিলা জুলি থাকিছে। থাকা পৰা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আহি, এতিয়াতো আপোনাৰ বাবা মৰিলে, এতিয়া ৰংপিবিলাক বি নাই। তো আপুনিহে ইয়াত গাঁওবুঢ়া হ'ব লাগে বস্তিত। এটা গাঁৱততো গাঁৱৰে গাঁওবুঢ়া লাগে কৈ আমাকে গাঁওবুঢ়া পাতিছে। পাতি কিনে আগতে আছে জয়সিং গাঁওবুঢ়া, তাৰ পৰা শ্বিলং গাঁওবুঢ়া, তাৰ পৰা শ্বিলং গাঁওবুঢ়া, তাৰ পৰা আহিছে এতিয়া বাবু গাঁওবুঢ়া। তে বাবু গাঁওবুঢ়া সেইদিনা আহি কিনে মানে চব মিটিং চিটিং কৰি মানে মিডিয়া চিডিয়া মাতিছে আৰু কি কি কথা কৈছে, গাঁওবুঢ়া বুজাইছে কথাটো। এইটো অমৰি ৰংপি গাঁৱতো এতিয়া এইটো কিবা পূৰ্ণ ৰাজগিৰিয়ে বৰ্তমান চলি আছে, এতিয়াও চলি থাকিব। গাঁওবুঢ়াটো এতিয়া নহয়, পহিলাৰ পৰা তাৰ বাবাৰ দিন পৰা গাঁওবুঢ়া। এতিয়া ময়ো আহিছোঁ, চব ৰাইজে তিনি চাৰিটা গাঁওবুঢ়া আহি কিনে ইয়াত গাঁওবুঢ়া মানে আগৰ পৰা গাঁওবুঢ়া হ'লে বি গাঁওবুঢ়া কৈ কিনে এতিয়া পাৰ্টি চাৰ্টি খাই গৈছে। এই আমৰি ৰংপিয়ে মৰাৰ পাছত আপোনাক কাৰণেহে দায়িত্ব দিছে? অ, দায়িত্ব দিছে। তাৰ সময়ত কিবা ডকুমেণ্টছ দিছে না? নাই, সিহঁতেতো ডকুমেণ্ট দিয়া নাই। কোনটো মৰিছে, কোনটো ইয়াৰ পৰা গুচি গ'ল বেলেগ বেলেগ বস্তি, কোনোবা এইটো চিলিংজান গৈ কয়লামাটি, ক'ত জবৰাজান, এনেকৈ ভাগ ভাগ হৈ ক'ত ক'ত গৈছে, তাৰ পৰা খবৰে নাই, অহাই নাই। নাহা পিছতে আমি কি গাঁওবুঢ়া আপোনাৰ জনা মতে কাৰ্বি আংলংটো six schedule area, জানো। এই নন ট্ৰাইবেলবিলাক গাঁওবুঢ়া হ'ব পাৰে, এনেকা আপোনাৰ জানে নেকি? আগততো ইয়াতে চিষ্টেম হ'লে বি জাগা জাগাতো গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া নেপালীও থাকে, আদিবাসীও থাকে, বিহাৰীও থাকে। এতিয়া ছিক্স শ্বিডিউলত কি বদলাই হৈছে, এইটোতো আমি জানা নাই। এতিয়া আমাৰ ছাৰে এতিয়া বুজাইছে, বুজা মতে অলপ জানা হৈছে না। হ'লেও আমি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ লগত যোগাযোগ কৰি, কথা কৰি আমি মিলামিলি কৰি ল'ব। কৰি ল'ব। আৰু এইটো গাঁৱতো কিমান ঘৰ আছে আৰু কি কি জাতি আছে? 40 ঘৰ আছে। আদিবাসী আছে, নেপালী আছে, গাৰো আছে, কাৰ্বিও আছে, কেইঘৰমান কেইঘৰবিলাক আছে। আজি তো ছাৰবিলাক চব মিলাই কিনে 45-50 ঘৰ হ'ব। অ, এইবিলাক ছাৰ আহিছে, এন্তে কৈ গৈছে অলপ বুজাবৰ কাৰণে। তাৰপিছত আপোনাৰ নেক্সট টাইম আকৌ এন্তে ছাৰবিলাক আহিলে আকৌ আপোনাৰ কিবা কি ক'ব এইটো? মই এতিয়া ছাৰবিলাক কৈছে, আমিবিলাক আৰু একবাৰতো আজি আহি কিনে বুজাইছে। আৰু কিছুমান দিন আহি কিনে বুজাব আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মাতিব, বুজাবুজি কৰিব বুলি কৈছে। বুজাবুজি কৰিব। আপোনাৰ দায়িত্বটো আকৌ বেলেগ দিব, এনেকা দিব বিচাৰিছে। অ, এতিয়া মানে ইমান কোৱা নাই। মানে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আহিব, আমিবিলাক আহিব, তাতে মানে আলোচনা হ'ব, কাকে কি হ'ব, এইটো দিনতে হেৰি কৰিব, ডিচিশ্যন ল'ব কৈছে। এতিয়া কিবা গাঁৱত ৰাইজৰ ওপৰত আপোনাৰ ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত আপোনাৰ মাটিও বেচিছে বুলি গম পাইছোঁ, এইটো বিষয়ে কি ক'ব? মাটি বেচা তাই আজিকালি মানে 2-4 চাল আগতে বেচিছিলে, এইটো টাইমতেতো এইটো কানুনটো লগা নাই। এতিয়া 7 চাল, 8 চাল মাজত মানে বেচা নাই, বেচা বেচি নাই। আৰু বেচি পেলাই মাটিও নাই, বেচা নাই। আগৰ পৰা এইটো কাৰ্বি হাতৰ, কাৰ্বি গাঁৱৰ পৰা, গাঁওবুঢ়া কাৰ কাৰ পৰা মাটি খজানা লৈয়ে মই খেতি কৰি আছোঁ। নিজৰো আছে কিছুমান, নিজৰ দখলৰ মাটি। আপোনাৰ গাঁওবুঢ়া হোৱাটো কেই বছৰ হ'ল? আমাৰতো বাবা দিন পৰা গাঁওবুঢ়া আছিলে, বাবা মৰি গ'ল। তে বাবা মৰাৰ পিছতে আকৌ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আহি কিনে আপুনি বাবাতো গুচি গ'ল, এতিয়া আপুনি হ'ব লাগে কৈ কিনে মোকে বনাই কিনে গৈছে, মোকে মানে গঠন কৰি কিনে গৈছে। অ। মই হোৱাতে এতিয়া 35-40 চালমান হৈছে। আৰু চৰ অঞ্চলটো? অ, চৰকাৰী গাঁও বাবু বংৰু। বাবু বংৰু। হয়। এতিয়া বৰ্তমান। উঠনি এজন আছিলে, সেই গাঁওবুঢ়া বুলি এয়া কিবা ডকুমেণ্ট দিছে বোলে, উঠনি। উঠনি অহাটো? উঠনি অহাটো এতিয়া 2-3 মাহ হৈছে, এতিয়া ঘৰ চৰ বনাইছে, দোচৰা মাটি লৈ কিনে, কিবা কাঢ়াকাঢ়ি নিচিনা হৈছে, হ'লে দোচৰা মাটি লৈ কিনে ঘৰ বনাইছে, পইচা পিছত দিম কৈছে। তো আমিতো জানা নাই এইটো গাঁওবুঢ়া হৈ কিনে আহিছে কৈ কিনে, এতিয়া আহি কিনে কৈছে, আমিতো এতিয়া NOC লৈছে, আমি এতিয়া ইয়াত গাঁওবুঢ়া হয়, এই বুলি কৈ কিনে কৈছে। আৰু আপোনাৰ কিবা আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া পেড কিবা কিবি আছে নেকি? মই দেখাইছোঁ, উঠনি দেখাইছোঁ। চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া দিয়া আছে, আৰু ডিফু পৰা দিয়াও আছে। এইটো দেখাইছোঁ মই উঠনি ছাৰকে। এতিয়া নতুন গাঁওবুঢ়াৰ নামটো কি আছিলে? ৰাকেশ বংৰুং। হা? ৰাকেশ বংৰুং। তাৰ বিষয়ে কি হ'ব? সি হ'ব না কি হ'ব এতিয়া? কি হ'ব না? এতিয়া ৰাইজৰ ওপৰতে হ'ব, ৰাইজে কি ক'ব, ৰাইজে যদি মানি যায়, তাকে সমৰ্থন দিয়ে, সেই হ'ব। আৰু ৰাইজে আগৰ পৰা পুৰণাই লাগে ক'লে বৰ্তমান মানে এইটো কিবা ছেকেণ্ড বা কিবা হিচাপতে ময়ো থাকিব পাৰে। অ, এইটোৱে কথা। এইটো ৰাইজৰ ওপৰতে কথা। আপুনিতো নন ট্ৰাইবেল হয় এতিয়া। নন ট্ৰাইবেল হয়, কিন্তু ৰাইজে যোগাযোগ হ'লেতো হ'ব, নহ'লে নহ'ব। এইটোৱে কথা। ৰাইজে যোগাযোগ হ'লেতো মইতো নহ'ম নক'ম। যদি ৰাইজে যোগাযোগ হয় আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া কি কয়, এতিয়াতো ট্ৰাইবেল হ'ব লাগে, তই ছাড়িব লাগে, তো ছাড়িব লাগিব। সেইটোৱে কথা আছে।